Hello friends, welcome back to my scholars. In this video, we shall discuss about CBSE class 10th maths exam, how to prepare for more marks. So this video is being to be very interesting. Please watch it till the end. If you are new on our channel, प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल। ये वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है और इस वीडियो से आप देखकर पता कर सकते हैं कि क्लास 10th में जो आगे 10th मार्च को होने वाला एग्ज़ाम है उसमें किस तरह से मोर मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। आपको चैप्टर को थॉरोली किस तरह प्रिपेयर करना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी सी इट इज़ वेरी इजी टू स्कोर मोर मार्क्स इन द एग्ज़ामिनेशन। ये बहुत आसान है एग्ज़ामिनेशन में अच्छे मार्क्स लेना, पर हमें कुछ ट्रिक्स पता होनी चाहिए। वी शुड नो सम ट्रिक्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी शैल सी स्टार्टिंग फ्रॉम चैप्टर नंबर 1। व्हाट इज़ इन चैप्टर नंबर 1? चैप्टर नंबर 1 में क्या क्या है और हम चैप्टर नंबर 1 को कैसे प्रिपेयर करें। तो चैप्टर नंबर 1 में फंडामेंटल थ्योरम्स ऑफ अर्थमेटिक है, which is very important. Fundamental theorem of arithmetic is nothing. It tells that the prime factorization of a natural number is unique except for the order of its factor. फैक्टर्स के ऑर्डर को छोड़ के प्राइम फैक्टराइजेशन किसी भी नंबर का यूनिक होता है। सपोज वी टेक 1771 and needs to find prime factors. Chapter 1. Fundamental theorem of arithmetic. Suppose we are taking 1771. So what are the prime factors of this number? We see that prime factors of this number are, ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट सा लग रहा है, लेकिन प्राइम फैक्टर्स जब हम इसके निकालेंगे तो 7 इंटू 11 इंटू 13 हमें मिलते हैं इसके प्राइम फैक्टर्स। सो ये यूनिक है, इसमें हमेशा हमें 7, 11 और 13 ही मिलेंगे। वी शैल गेट ऑलवेज द प्राइम फैक्टर्स ऑफ दिस नंबर एज 7, 11 एंड 13, वेदर फर्स्ट वी गेट 13 then 11 then 7 or first 11 then 7 or 13, first 13 and then 7 and then 11. So order may be different. So in this chapter there is LCM and HCF. LCM means lowest common multiple and HCF means highest common factor. So there is only one formula, which is LCM into HCF is equal to product of the numbers. LCM into HCF is equal to product of the numbers. Is equal to product of the numbers. Product of the numbers. Suppose there are two numbers A and B. And their product is AB. So we can say HCF of AB, LCM of AB, LCM of AB into HCF of AB of AB is equal to A into B.
a into b. Using this formula, we can find the LCM. So this way LCM will be LCM is equal to a into b, i.e. product of the number, upon HCF of AB. HCF of AB. Similarly, if we need to find HCF, we can find HCF like this, is equal to product of the number a into b upon LCM of AB. इस चैप्टर में बस इतना ही है, बहुत थोड़ा सा है. एंड वन थिंग, explain why 7 into 11 into 13 plus 13 is a composite number. So we can easily say that any number is a composite number if it can be written in the form like this. This is a composite number because of it can be written in this form. Irrational numbers. So the numbers which cannot be written in the form of p upon q. There are two kind of numbers. One is rational and other is irrational. Irrational number are the numbers which cannot be written in the form of p upon q. जिन्हें p upon q के फॉर्म में हम नहीं लिख सकते हैं, those are known as irrational numbers. First of all, I will take an example of rational number. Any number like 2 upon 5 is a rational number. 1 upon 7 is a rational number. Pi is not a rational number. 2 is a rational number because it can be written 2 upon 1. So it is a rational number. All these are rational numbers. Rational numbers. So what are irrational numbers? Irrational numbers are the numbers that cannot be written in the form of p upon q. The numbers irrational number. Irrational numbers are those numbers which cannot be written in the form of p upon q. Are the numbers which cannot be written in the form of p upon q. In the form of p upon q. तो ऐसे कौन से नंबर हैं जिनको हम p अपॉन q के फॉर्म में नहीं लिख सकते? तो ऐसे नंबर हैं इररेशनल नंबर. तो सबसे पहले इसमें पाई आता है. फर्स्ट इज पाई. You would be thinking that pi is irrational since we write 22 upon 7 for pi. But pi is not a rational. It is an irrational number. Somehow we write the value of pi 22 upon 7 to make it easy. Because of irrational number are unlimited. तो हम बहुत सारा नहीं लिख सकते, इसलिए पाई की वैल्यू 22 upon
7 ले लेते हैं. Pi is an irrational number. And other example of irrational number are 1 0 1 0 0 1 0 0 0 1 0 0 0 0 1 and so on. So the irrational numbers are neither repeating nor terminating. We get the number on and on. We are dividing on and getting the number on and on. Square root 2. Square root 2 has no fixed value. Square root 2 हम डिवाइड करते जाते हैं और स्क्वायर रूट निकलता ही जाएगा कितना ही डिजिट तक. So this way in this chapter we have to prove that square root 2 is an irrational number. बड़े आसानी से हम उसे प्रूव कर सकते हैं assume करके. Let us assume to be contrary that square root 2 is irrational and it can be written in the form of p upon q. और लास्ट में हमें आता है कि it is not a rational, so this way it is an irrational number. Similarly, we can prove square root 3 is an irrational number. So we will write square root 3 in the form of a upon b. So we can prove it easily. Square root 2 is an irrational number. Square root 3 is an irrational number. First we shall write square root 2. So square root 2 is an irrational number. This we have to prove. We assume that square root 2 is a rational number. So if it is a rational number, then it can be written in the form of r upon s. And suppose r and s have common factor other than 1. Then we divide by common factor to get square root 2 is equal to a upon b. Square root 2 is equal to a upon b, where a and b are co-prime. Where a and b are co-prime. So square root 2 b is equal to a. Squaring both the side, we get 2b square is equal to a square. So therefore 2 divides b square. If 2 divides b square, 2 should be divided by 2 divides a square. So if 2 divided a square, so it should be divided by a according to the theorem 1.3. So we can write a is equal to 2c. A is equal to 2c. This way b square is equal to 2c square. B square is equal to 4c square. 2b square is equal to 4c square, or b square is equal to 2c square. This means 2 divides b square. 2b square को divide करता है, so that 2 divides b, तो 2b को भी divide करेगा. b square को अगर 2 divide करता है तो b को भी divide करेगा. Again using theorem 1.3 with p is equal to 2. Therefore a and b have at least 2 as a common factor. But this contradicts the fact that a and b have no common factor other than 1. The contradiction has arisen because of our incorrect assumption that square root 2 is a rational number. So we conclude that square root 2 is an irrational number. Similarly, we can prove square root 3 and square root 5, square root 7 and so on are the irrational number.
and there is nothing much more in this chapter. And some question जो कि कुछ क्वेश्चन इस तरह से होते हैं जैसे कि पूछा जाता है कि प्रूव दैट 5 माइनस रूट 3 इज एन इरेशनल नंबर. 5 माइनस रूट 3 इज एन इरेशनल नंबर. उसी तरह से सिमिलरली हम इसको भी करेंगे. लेट अस अज्यूम कंट्रारी दैट 5 माइनस रूट 3 इज एन इरेशनल नंबर, और 5 माइनस रूट 3 को a अपॉन बी के फॉर्म में लिख देते हैं. a अपॉन बी के फॉर्म में लिख देते हैं. तो 5 माइनस a अपॉन बी को इधर ट्रांसफर कर लेते हैं, रूट 3 को उधर. 5 अपॉन a माइनस बी इज इक्वल टू रूट 3. This way, rearranging this, we get root 3 is equal to, rearranging we get, इसको इस तरफ लिख देते हैं, उसको इस तरफ. रूट 3 इज इक्वल टू 5 माइनस a अपॉन b. Since a and b are integers, we get 5 minus a upon b is rational. ये रैशनल हो जाएगा क्योंकि a और b इंटीजर्स हैं, तो ये पूरा रैशनल हो जाएगा, जबकि ये इरेशनल है. तो वेयर एज स्क्वायर रूट 3 इज इरेशनल. तो ये प्रूव करता है कि जब ये रैशनल है तो ये भी रैशनल होगा. दिस शुड बी रैशनल. बट दिस कंट्राडिक्ट्स द फैक्ट दैट स्क्वायर रूट 3 इज इरेशनल. इससे कंट्राडिक्शन होती है. स्क्वायर रूट 3 तो इरेशनल है. This contradiction has arisen because of our incorrect assumption that 5 minus root 3 is rational. ये incorrect इसलिए आया क्योंकि हमने इसको लेट कर लिया था rational. तो this way, so we conclude that 5 minus root 3 is irrational. इसी तरह से 3 root 2 and so on we can prove. And this way, there is nothing more than this in this chapter. इस चैप्टर में इससे ज़्यादा और कुछ भी नहीं है. अब हम आते हैं चैप्टर नंबर 2 पर. चैप्टर नंबर 2, पॉलिनोमियल्स. Polynomials. Chapter number 2. In this chapter, we need to understand first the degree of the polynomial. Polynomial की डिग्री क्या है? तो जो भी हाईएस्ट पावर होती है that is the degree of the polynomial. Like 5x power 4 plus 3x power 3 plus 2x power 2 plus 7. So the highest degree is here 4. So the degree of polynomial here is 4. This is known as variable and this is constant as you know. तो variable की जो highest power होती है that is the degree of polynomial. Now 1 डिग्री होगी अगर पॉलिनोमियल की, ये पावर 1 होगी तो दैट विल बी कॉल्ड लीनियर पॉलिनोमियल. इफ द पावर ऑफ वेरिएबल इज 1 दैट विल बी कॉल्ड लीनियर पॉलिनोमियल. सो दैट इज फॉर px. that will be 4x plus 2. This is a linear polynomial. Since highest power of x is 1 here, ये highest power इसकी 1 है, linear polynomial. If the power is 2, that will be called quadratic polynomial. Polynomial of degree 2. Polynomial of degree 2 will be called a quadratic polynomial. Is called
quadratic polynomial. And general form of quadratic polynomial is ax square plus bx plus c is equal to 0. Ax square plus bx plus c is equal to 0. This is the general form of quadratic polynomial. If the power is 3, that will be cubic polynomial. If the power is 3, that will be cubic polynomial. Polynomial with power 3 will be cubic polynomial. So general equation for the cubic polynomial is ax cube plus bx square plus cx plus d. This is the general cubic polynomial. So as the general biquadratic polynomial. इसी तरह से जनरल बाइक्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल होगी. Zeros are the roots of the polynomials. If we substitute any number or digit instead of x, x के प्लेस पर अगर हम इसमें कोई भी नंबर रखते हैं और इसको सॉल्व करने पर रिमाइंडर 0 आता है, तो दैट विल बी द रूट ऑफ द इक्वेशन. क्यूबिक पॉलिनोमियल के 3 रूट्स होते हैं, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स के 2 रूट्स होते हैं, और लीनियर पॉलिनोमियल का 1 रूट होता है. सो देयर आर एट मोस्ट 2 रूट्स ऑफ अ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल. क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के एट मोस्ट 2 रूट्स होते हैं. सो सॉल्यूशन कैसे करते हैं? जीरोस ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल. First of all, taking linear polynomial px is equal to ax plus b. ये है, तो इसको ax plus b के प्लेस पर हम 0 रख देते हैं. This way x will be here, तो इसके प्लेस पर हम जब ax plus b is equal to 0. This way ax is equal to minus b or x is equal to minus b upon a. तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के लिए भी माइनस बी अपॉन ए आ जाता है. इसी तरह से सिमिलरली फॉर क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स जीरोस हम इस तरह से निकालते हैं. पी एक्स इज इक्वल टू 0. putting px is equal to 0 or pk is equal to 0. If k से related कोई polynomial है, then pk is equal to 0. If there is another polynomial, कोई दूसरी polynomial हो, जैसे कि ak plus b, ak plus b. So therefore this will be 0. ak plus b is equal to 0 or k is equal to ak is equal to minus b or k is equal to
k is equal to minus b upon a. So these are the roots, or in short we can say constant term minus constant term upon coefficient of x, root of this linear polynomial. Zeros of linear polynomials. Zero of linear polynomial. Is minus b upon a, minus b upon a, or on the other hand we can say constant term upon coefficient of x or k. So that is minus constant term upon coefficient of a, or coefficient of x, coefficient of x. Geometrically meaning of zeros of a polynomial. In general, for a linear polynomial, ax plus b is equal to, we take a linear polynomial ax plus b, taking a linear polynomial ax plus b. So we take it as y is equal to ax plus b. इसको इस तरह से लेते हैं, y is equal to ax plus b. अब we find the solutions. We can find many solutions for this. कई solutions मिल सकते हैं हमें. Substituting the value, and then we shall make a table substituting x is equal to 0 in this equation. Then y will be equal to a into 0 plus b. So y is equal to b. Here we shall make a table. इस तरह से एक टेबल बना लेते हैं और ग्राफ पर प्लॉट कर देते हैं. So if we have taken x, y is b, x is equal to 0, y is b, and if we take x is equal to 1, so y is equal to a, x is equal to 1, y is equal to
a plus b. Here 1, a plus b. X is equal to 1. In this equation, y is equal to x plus b. X is equal to 1. So y is equal to a into 1 plus b. So y is equal to a plus b. Similarly, we can take more numbers. If we take 2 in place of x, x is equal to 2. So that y will become a into 2 plus b. So y is equal to 2a plus b. 2a plus b on taking x is equal to 2. And this way we can plot the graph. अब इस तरह से हम इससे ग्राफ प्लॉट कर सकते हैं. So if we take a real example 2x plus 3, अगर हम एक एग्जांपल लेते हैं इक्वेशन का 2x plus 3, लीनियर इक्वेशन 2x plus 3. Taking linear equation 2x plus 3, 2x plus 3, we shall write it y is equal to 2x plus 3, substituting the value of x 0. So if we write 0, so y will be 0 into 2 is equal to 3, 3 बचेगा. If we take 1 in place of x, यहाँ 1 लेते तो 2 into 1 plus 3, 5, 1, then y is 5. अगर हम यहाँ पर 2 लेते हैं तो 2 into 2, 4, plus 3, 7. So x is 2, y is 7. And this way we can draw a line using plane 0, 1, 2, 3, 5, 7. Using a plane we can draw a line. So what are our coordinates now? First we write x coordinate 0, 3. First. Second is 1, 5. Third is 2, 7. Now we shall draw a graph using these coordinates. इसको लिखते हुए हम एक ग्राफ ड्रॉ कर सकते हैं. This is y axis, y dash, x axis, x dash, 0, 0. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So this is minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6 and minus 7. This is plus 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. This is about the geometrical representation of an equation 2x plus 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7. You are watching My Scholars. So we shall plot these 0 and 3. First of all 0 and 3. So this is 0 and 3. Then 1 and 5. This is 1 and that is
5, 1 and 5, 1 and 5, 0 and 3. Next is 2 and 7. Oh, sorry, it is wrong. 0 and 3. 0, first of all, 0 and 3. This is 0 and 3. 0 and 3. And then 1 and 5. This is 1 and 5. And next is 2 and 7. 2 and 7. This is 2 and 7. Now we can draw a line through these points. अब इस लाइन पर हम लिखते हैं इक्वेशन 2x + 3. इस तरह से इसका सॉल्यूशन, ज्योमेट्रिकली रिप्रेजेंटेशन ऑफ दिस लाइन इज हियर. इस लाइन का ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन 2x + 3 यहाँ पर है. Now we are taking a quadratic polynomial. So say there is a quadratic polynomial x square minus 3x minus 4. X square minus 3x minus 4 quadratic polynomial. Taking quadratic polynomial, एक quadratic polynomial भी लेते हैं. x square minus 3x minus 4, a quadratic polynomial. X square minus 3x minus 4 is a quadratic polynomial. We shall take y is equal to, इसको भी y की तरह से लिखते हैं, y is equal to x square minus 3x minus 4. So this can also be represented on the plane or on the graph. Or geometrically representation, we shall again make two columns x and y. Take the value of x 0, 1, 2, 3 and write the value of y. There is x and this is y. Substituting the value of x 0. So here we shall write 0. 0 square is 0. Minus 3 into 0 means 0 minus 4. So if we substitute the value of x is 0, then we are getting the value of y is minus 4. 0 and minus 4. So first coordinate is 0 and minus 4. Now substituting or putting 1 at the place of x, then x square is equal to 1 square 1 minus 3 into 1 means 3 minus 4. So that will be 4 plus 3 7 minus 1 6 minus 6. So if x is 1, then y is minus 6. Taking one more, minus 1. If we take minus 1, this will become minus 1 square means plus 1 1, and this will become minus minus plus, so plus 3 minus 4, so 4 3 plus 1 4 minus 4 0. So if we take x
minus 1, that will become, y will become 0, minus 1, so y is 0. 3 आ रहा है ना. चौथा भी ले सकते हैं कुछ भी. अब हम ड्रॉ करते हैं यहाँ पर. सो अवर कोऑर्डिनेट्स आर, यहाँ पर हमारे कोऑर्डिनेट्स हमें मिले 0 एंड -4, 1 एंड -6, -1 एंड 0. अब हम देखते हैं, प्लॉट करते हैं इसको ज्योमेट्रिकली. ऑन द ग्राफ this is 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 and so on, -1, -2 3 4 5 6 7 and 1 -1 -2 -3 and so on. So first we have to plot 0 and -4. So start from here, 0 and -4, -2, -3 and -4. So this is 0 and -4. Now 1 and -6, 3 4 5 6 7. Now the second, 1 and 6. So this is 1 and -6, -4, -5, -6, 1 and -6. So this is 1 and -6. This will be 1 and -6. Now other is -1 and 0. This is -1 and 0, -1 and 0. Drawing the line. This is my 1 and this is 1 and -6. One and -6. This is 1 and -6. -1 and 0, 1 and -6, 0 and 4. This is 0 and 4, 0 and 4. This way
we can draw geometrically, we can represent geometrically a quadratic equation. And this will be likely to return back like this. एक बनेगा ये पैराबोला, इस तरह से पैराबोला बनेगा। सिंस इट इज अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, 4 and 0 पर से जाएगा पैराबोला ये। ऐसे पैराबोला बनेगा। So if this solution of the equation now, if the parabola is like this, it has no solution, and if like this, it has also no solution. If it is like this, it has two solutions. This is one solution, this is other solution. तो जितने प्लेस पर एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करती है कोई भी लाइन, उसके उतने सॉल्यूशन होते हैं। 2 प्लेसेस पर, 3 प्लेसेस पर, 4 प्लेसेस पर, जितने भी प्लेस पर कोई भी दिस इंटरसेक्ट द एक्स एक्सिस, द पॉलिनोमियल हैज़ दैट मच ज़ीरो। कोई भी पॉलिनोमियल अगर 2 प्लेसेस पर एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करती है 2 ज़ीरोज़ होंगे। ये इंटरसेक्ट नहीं करती, इसलिए इसके कोई भी ज़ीरो नहीं होंगे। 3 प्लेसेस पर इंटरसेक्ट करती 3 ज़ीरो होंगे। और अगर ऐसे इंटरसेक्ट करती, इफ इंटरसेक्ट लाइक दिस, there will be 1 0 only. ऐसे इंटरसेक्ट करती है 1 0। कोई लाइन ऐसे इंटरसेक्ट करती है 1 2 3 0, 3 0 होंगे। जितनी बार एक्स एक्सिस को इंटरसेक्ट करती है लाइन उतने ही ज़ीरो होते हैं। सो लीनियर क्वाड्रेटिक क्यूबिक, इट इज़ अ ग्राफ फॉर क्यूबिक पॉलिनोमियल। क्यूबिक पॉलिनोमियल इस तरह से होगी। So the number of zeros is 1 2 3 here. Since the graph is intersecting x-axis 3 times, if the graph is intersecting x-axis 2 times, the number of zeros will be 2, and if 1 time, the number of zero will be 1. Relationship between zeros and coefficients of the polynomial. Relationship between zeros and coefficients of a polynomial.
So taking example of quadratic polynomial, some say the zeros are alpha and beta. Zeros are alpha and beta, and equation is ax square plus bx plus c. This is equation, and its zeros are alpha and beta. So sum of the zeros, this will be sum of the zeros, alpha plus beta is equal to minus b upon a. Sum of the zeros is equal to coefficient of minus coefficient of x upon coefficient of x square, and product of the zeros alpha into beta is equal to c upon a. माइनस यहाँ पर नहीं ले जाता, c upon a. This will be product of the zeros, c upon a. Alpha and beta are the zeros. So this way we can make an equation by using sum and product of the zeros. So the equation will be k is a constant, into x square minus sum of the zeros alpha plus beta into x plus product of the zeros plus product of the zeros. Plus alpha into beta. This way we can say that alpha plus beta is equal to minus b upon a, and alpha into beta is equal to c upon a. इस तरह से हम एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म कर सकते हैं अगर हमें सम ऑफ द रूट्स दिए हों और प्रोडक्ट ऑफ द रूट्स दिए हों तो. और we can also write sum of the zeros is equal to sum of the zeros is equal to minus coefficient of x upon coefficient of x square. Sum of the zeros is equal to minus coefficient of x, this is the coefficient of x, upon coefficient of x square. Product of the zeros is equal to
constant term upon coefficient of x square. Constant term upon coefficient of x square. इस चैप्टर में इतना ही. अगर आप इतना लर्न कर लेते हैं तो देन यू कैन गेट good marks from these two chapters. Thank you for watching my scholars. Rest is in our next video. Please don't forget watching our next video. Please like and subscribe our channel. Thank you for watching my scholars.